Zulu ba we sba ngena ngebhuzu siyabasebenza sama impilo yegrand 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 sba. Ngena ngebhuzu samela imali, zama lo mndeni 6 to 6 asilali, siphanda le mali, zamela ingane zilale zidlile, zamela ingane ye-future ye-bright boy. Yini ufuna lokhiye mi? Thatha mfana, open your future, see, bona iphetheni, buka iphetheni, wena uphetheni, ikusasa lakho liqhakazile. Lawa mazwi ashiwe time 2 April 2015, lapho wegcina ukuphefumula, nami ngisacela ukuphefumula. Siba ngena ngebhuzi vele angiphuzi, ngikhanda yizaku, uyeke lo mona uzokulahlekisa. Mfana usamncane, nyusa ama-socks, uspida kakhulu, inyawo zogcwala yidust, ubuso bogcwala yidust, ngikushaye ngopitsi, umkhaba ugcwale udaka. Ngena ngebhuzu vele angiphuzi, ngikhanda yizaka, uyeke lo mona, mfana usamncane, nyusa ama-socks, nyusa ama-socks, nyusa ama-socks. Ngena ngebhuzu siyabasebenza sama impilo yegrand sba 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 ngena ngebhuzu siyabasebenza sama impilo yegrand sba. Khokha umoya mfana, awusekho wamahala, ushone ku-Facebook, ukhohlwe ku-WhatsApp. Lento sayiqala kudala, usathi nyami nama, thina sesidla amadumbe kanye nomdumbula. Yini 2K yawazi, yini vela wazi lutho. Hold your horses, leso singisi kuphela. Thina sakhula siphuza ngokhama, sizela ngobuso, nawe muso kusela ngobusa. Sona isibuko, asona isibuko, asona isibuko. Le track iyaphuma ngekudala bafethu. Yeah. AJ, this track is for you ntwana. 31st ibirthday yakho ntwana, ngithi ziyakhipha ziyasha. Hehe. Sidla inyama siyagijima kuphela. Ngena ngebhuzu siyabasebenza sama impilo yegrand sba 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 ngena ngebhuzu siyabasebenza sama impilo yegrand.